Pealegi siia tule veel ette slaidile, et tahangi siis rääkida teile oma uurimistööst, mis ma nüüd 5-6 aastat olen teinud, mis on võtmas või isegi nüüd vist öelda, et võtnud doktoritöö vormi, eelkaitsmine tehtud, päris kaitsmine nii tulemas kevadel. Uurimisobjektiks on siis olnud üks selline veider asi nagu kultuuri antropofaagia. Et antropofaagia kui rituaalne inimsöömine, aga ma ei uurinud antropoloogina nüüd seda inimsöömise kohmet, vaid see on üks Brasiilia modernismist, peamiselt kirjandusest välja kasvanud selline kultuurimudel või võib-olla kultuurimudeliks pretendeerib, ütleme, võib-olla mitte päris on mudel, selline mõtteviis, üks kontseptsioon, mis siis tegeleb sellise olukorra mõtestamisega, kus erinevad kultuurid saavad ühel moel kokku või ütleme, et on mingi oma kultuur ja siis väljast tungib sisse päris tugev võõras kultuur ja siis üks viis, kuidas sellele reageerida. Et tegelikult see olukord on ju tänapäeval standardne, et ei ole ju maid, mis oleks omaette, mis oleks nagu saared või siin Põhja-Korea või Kuuba nagu kõrvali ette. Kuuba otseses mõttes saar, aga isegi seal on ju nüüd igasugu mõjusid ju tegelikult päris palju sees, nii et paratamatult see on selline standardne küsimus, mis seisab erinevate maade ja kultuuride ees, et mida me siis teeme. Me tahame säilitada oma originaalsust, oma juuri, aga väljast tuleb midagi tugevat nagu sisse ka. Ja siis originaalsuse teema, alustuseks veel meelele loomiseks natuke neid kujutisi nagu eurooplastega antropofaagia ei näinud, et ma jõuame ringiga nende juurde tagasi pärast. Aga alustuseks, panin veel oma töö tiitellehe korra siia välja, ta on siin lõpus, see pealkiri võttis üha uusi kujusid, nagu doktoritöödega tihti juhtub, et ta sai päris keeruline, aga tundus, et kõik sõnad olid ikkagi hirmus vajalikud. Et põhiliselt on siis juttu ühest tekstist, mida ma põhiliselt uurisin, oli siis üks manifest aastast 1928 ja ma võtsin nad siia kaasa ka, kuna ta slaidide pealt oleks seda raske näidata, ta on selline lehekülge vikerkaares, avaldasin ta eesti keeles ka, saadan selle võrra ringi käima, on huviäkki pilk pealiselt. See on üks selgitav artikkel, aga juures. Aga et siis eks ta selle originaalsuse teema juurde nagu tagasi tuleb, see kultuurimõjude küsimus. Ja see loomulikult see originaalsuse väärtustamine tänapäeval on juba natukene selline vananenud teema, et juba vähemalt postmodernist saadik on igasugused igat erinevat moodi kopeerimised, parodeerimised, remiximine, see on juba päris standardne. Tänases ühiskonnas siis lingid, viited, kommentaarid, laikimised, nii edasi, et see on saanud nii massiivseks, et enam-vähem on ju vaikselt juba omaks võetud tõdemus, et võib-olla see originaalsuse tagaotsimine kultuuris ongi natukene peaaegu, et hukule määratud, kõik on ju mingis vormis juba tehtud ja siis see uus originaalsus võib-olla seisnebki selles, et kuidas võtta erinevaid osiseid ja panna neid teistmoodi kokku ja ümber mõtestada. Aga kui ka selle tõsisema kultuuri juurde tulla nii-öelda, et eesti kirjanduse kultuur laiemalt ka on kahtlemata ju selline tegelikult ka adaptsioonide ja jäljendamiste ja selliste mõjude läbiseerimise produkt, et nagu kipub suures plaanis olema, et need nii-öelda kesksed maad, mis on algselt pärit küll majanduskontseptsioonidest, aga kultuuris tihti ka peegeldub see, eks ju. See pilt siin selles mõttes kõige parem, mis on värvivalik, et see sinine ja lilla peavad olema täiesti erinevad asjad. Et sinisega täiesti tõttu kesksed maad, peapilt Lääne-Euroopa ja USA Kanada. Ja lilla, mis on õige võitud erinev, on juba poolperifeeria nagu täistatud ja punane siis perifeeria. Et nendes nii-öelda siis perifeeriates eriti aga tegelikult ikkagi ka keskustes tänaseks on see igapäevane kultuur, mis meid ümbritseb, väga harva selline nullist sündinud originaal, eks ole. Ja see on midagi taunimisväärselt, me oleme harjunud sellega, et see konnotatsioon, mis tuleb, eks see koopia, on midagi kehvemat originaal, aga tegelikult kui nüüd rahulikult järele mõelda, selles ei ole midagi taunimisväärset.
või nõrka, sest kõik kultuurid on seda, on mingil määral koopiad, võib lääravad natukene rohkem kui tuu. Ja kui treenida ennast neid mõjusid märkama, siis palju sellist mitte mõjutatud nagu järele jääb, kui me võtame ette näiteks Eesti kultuuri laiemalt või näiteks kirjanduse, eks ju, et enamik on ikkagi mingil määral kas lähtunud mingisugusest suunast, mis on kusagil varem juba olnud, ja seda proovinud siis veidi omal kombel edasi arendada. Kas või laulupeod, ja peame väga oma asjaks, eks on tegelikult üks Saksamaalt kopeeritud või Koidule kirjutatust väga palju. Et miks siis ometi selline väike sissejuhatus Eestist alata, et mõte selles suunas liikuma panna, et miks ometi seda originaalsust siis tegelikult ikkagi sellises igapäeva mõtlemises kõnepunkis veel nii hirmsasti väärtustatakse. Miks kirjutatakse kirjandusajalugusid nii, et see oleks veelahkmeks, et millal hakkab meie oma asi, peetakse ikkagi seda adapteerimiste lõppu ja originaalse alge esilepääsu, kui see tegelikult on üsnagi kunstlik ja kui teha sügavam analüüs, siis ka nendest nii-öelda värsketest originaalsetest asjadest leiab tavaliselt mõjutused ja mingid teised originaalid sealt alt ikkagi tavaliselt üles, eks ju. Et mõni üksik erand Eestis etnofuturismi katse oli selline püüda leida midagi täiesti meie enda oma, aga need on jäänud pigem ka Eesti sees perifeerseks. Kui maailma juurde laiemalt minna, siis need küsimused on loomulikult laiemalt kui Eesti teema, pigem üleilmselt. Et globaalselt kultuuri tajutakse üleilma, et tegelikult üsna sarnaselt õpetatakse nii läänes kui ka suuremas osas maailmas, mis on nii-öelda läänemeelsed või mis ei ole ennast kuidagi eraldanud, defineerinud väga teistmoodi, nagu see sama õnnetu Põhja-Korea näide, õpetatakse tegelikult üsna sarnaselt nii, et need keskused ja perifeerimised jätkuvad samad. Olen naljakas näide, et samas Ladina-Ameerikas, kui me nüüd jõuame, laps keskkoolis õpib näiteks Rooma riigi arengut, ajalugu, tõusu ja langust märksa põhjalikumat kui näiteks enda naaberriiga, näiteks brasiilased Argentiina ajaloost kuulevad märksa vähem, mis on ju tegelikult hästi veider, aga mis näitab uuesti, et need keskused perifeeriad on üle maailma paika pandud üsna samamoodi. Ja see on muidugi seotud selle valitseva progressiusuga, et maailm justkui areneks pidevalt aeglaselt ja tublid kõigest suuremaks, paremaks, rikkamaks, efektiivsemaks, keskused ees ja perifeeria mõnevõrra järel. Jälle alustuseks ja natuke võib-olla sellist triviaalset juttu, aga mõtlesin, et see on ikkagi oluline võib-olla mainida, kas või meie sõnaga on ja ma ei tea, et oleme Soomest mingi X paarkümmend aastat maas või need sõnad arenguriik või see kolme maailma teooria, mis hakkab oma tähendust tänapäeval kaotama nagu esimene maailm, teine maailm, kolmas maailm. Kõik see lähtub lihtsalt tegelikult sellest mõnevõrra võiks arvata, et vananenud progressiivsust. Et on mingi üks ette nähtud kindel trajektoor, vähemalt trajektoor mööda minna ja siis Lääne-Euroopa osa lähevad seal ees, marsivad ja kõik teised väikeste õpilastena sodilele. Selge on see, et tänapäeval on üha uusi hääli, kes ütlevad, et nii see ei pea tingimata olema. Kõik maad ei pea arenema täpselt sama radapidi ja kui vaadata kohalikke olusid, siis on võib-olla hoopis mingisugused alternatiivsed trajektoore. Ja viimase 100 aasta jooksul on siis esile tekkinud natukene ka sellised marginaalsete kultuurid, nii-öelda marginaalsete, jälle kui vaatame seda üldpilti, siis just kui paistaks marginaalsete kultuuride selliseid alternatiivseid või siis ka lausa vastupanuteooriaid, mis ongi selgelt mõtestanud ennast selle mõtteviisi, valitseva mõtteviisi vastu, nii-öelda nagu rõhutute vastulaused, mida on tegelikult kohati tegelikult ka üsna läbi uurimata. Et kui me ise nüüd ei ole ka selle, mis ma varem kirjeldasin, on mingil määral lääne kultuuri imperialism, et kui me ise sellega ei taha kaasa minna ja arvatagi, et siis need väljapoole jäävad midagi primitiivse mõtlejad, siis on ju tegelikult täitsa tõenäoline, et ka nad on ammu juba nendest asjadest midagi arvanud ja võib-olla teistmoodi arvanud kui meie on siin Lääne-Euroopa, kui me ka Eesti on tagasi jõudnud. Meil on vaagnenud erinevaid strateegiaid, kuidas selles ebavõrdses mängus võimalikult hästi hakkama saada. Et tihti just need niinimetatud arenguriikide intellektuaalid on hakanud küsima, et miks üldse eeldatakse, et nad peaksid siis seda sama trajektoori läbima. Et võib-olla kohalike olulustega arvestades saaks konkreetses maal ja keskkonnas käia mingit teistsuguseid kultuurimudeleid näiteks jälgida. Ja muidugi siin tekib vaja oht sulgumisele, et
et alati, kui maailma ajaloos üks ja teine riik on rääkinud sellest, et meie välismõjusid peaks nagu kuidagi vähem sisse võtma või me võiks oma rada minna, siis on tihti, tuleb selline kultuurirahvustus ja sulgumine, et ärme laseme üldse välismõjusid sisse. Seda teed ma ka just nüüd päriselt silmas ei pea. On ikkagi võimalik nagu aktsepteerida, et globaliseerumisele ei ole ilmselt alternatiive, aga siiski mõtestada seda natukene erinevalt kui lihtsalt ukse takma tagada ja kõik nagu vastu. Ja üks koht, kus selle teemaga on hästi palju ja tulemuslikult tegeletud ja mõeldud, on Brasiilia. Siin on kirjutatud ordeni progresso ehk kord ja progress. Täna siin on selline lipp, mis ikkagi justkui lähtub sellest samast progressi narratiivist, mida ma siin rääkisin. Miks Brasiilias on väga loogiline, et seal igasugu selliseid kultuuride segunemise teemasid mõtestatakse, sest Brasiilia on kultuurilise segunemise teema absoluutne ekspert maailmas. Et ka teaduslikult DNA tasemel on tõestatud, et Brasiilia elanikkond on siis kõige segunenud, etniliselt, rassiliselt maakera liik. Ja nad on üle elanud ka hästi pika koloniseerimisperioodi ju ka. Ja selle võrra muudab selle aktuaalseks igasugused vastupanuteooriad valitsevale võimule ja väljastist olevale programmale kultuuri. Hästi lühidalt või sissejuhatuseks Brasiilia rahvastiku koosseis, mis muutub siin selle teemaga oluliseks, mis on ühtlasi seotud ka sellise Brasiilia oma müüniga. Siin on siis üks indiaani naine, üsna hiljutine pilt, kui taheti Amazonas hästi suurt hüdroenergia projekti rajada, suuri tamme ehitada ja siis kohalik elanikkond, just indiaani grupid tulid välja protesteerima, indiaani naine oma lapsega. Et Brasiilias ongi siis osalt ajalooline tõde, aga teistpidi ka selliseks oma müüdiks muutunud see kolme elemendi teooria, et brasiilased koosnevad, kes on brasiillane? Väga raske on öelda, kes on see ürgne brasiillane. Et ütleme, tegelikult ühegi riigi puhul ei ole seda ürgset elanikku või kes on nüüd see peremees omal maal päriselt ju väga lihtne määratleda, aga näiteks eestlaste puhul, kui siin võrdluseks tuua, meil on ikkagi lihtsam seda kujutleda. Meile nagu tundub, et meie vana-isa olidki täpselt siin maal ja nad olidki see maarahvas ja eestlased ja kõik need teooriad, mis meil on, mis osalt on nagu teaduslikud ja osalt on ka natuke fantastilised. Brasiilaste puhul, nagu ka teiste selliste sarnaste, näiteks siis Ameerikate, kõikide Ameerikate riikide puhul, on asi natuke keerulisem, sest ürg Brasiilast ju tegelikult ei ole. Ainus, kes sellele rollile võiks pretendeerida, on indiaanlased. Indiaanlased selle järel on, aga ikkagi kaduväike protsent. Seega siis brasiillane ongi nagu juba algselt, see proto-brasiillane ongi üks segu. Asukad ehk indiaanlased, siis juurde tulnud portugallased, kes siis 16. sajandist alates läksid kolonisaatoritena ja kolmas hirmus tähtis element, mida tihti nagu unustatakse räägitakse Brasiilia kultuurist, ikkagi Aafrika element. Siin on üks kehva võitlegi foto, vabandust, natuke väike vist, aga siin on lihtsalt valisin siiski nende kleitide pärast, sest see on ka kultuuriliselt oluline, et põhimõtteliselt ongi Aafrikast kaasa toodud kleidistiil, mida tänapäevani siis Brasiilia kõige tumedanahalisem osariigis Bahias hästi palju kasutatakse nii igapäevalt, kui ka näiteks igas karnevali koolis on üks blokk bahianad, ehk siis bahia naised, kes on alati sellise suurte valgete kleitidega. Aga jah, et see must element Aafrikast on Brasiilia kultuuris täiesti nii oluline ja nii suurt rolli mängib päris mitmes mõttes, et seda võivad üle tähtsustada, et kui me siin oleme harjunud, et orjamusest kuuleme midagi, siis tavaliselt kõik USA näited, eks ju, Tommi Onnike või kodusõda osast, kas või oli orjamusest lähtuv ja lõuna ja põhja peale vastasseisud lõunas usuti, et orjamus peaks jätkuma ja nii edasi. Aga kõik need numbrid, kui me vaatame numbritele otsa, siis kui palju viidi USA-sse orju Aafrikast, see on täiesti kaduväike osa võrreldes Brasiiliaga ja üldse Ladina-Ameerika, Kariibi-mere rannik ja osa Ladina-Ameerika piirkonnad said neid orjasid palju rohkem. Siin siis lühidalt veel korra üle, nüüd 3 algelementi Brasiilia rahvusel, indiaanlane, portugalane, aafriklane
Ja nüüd siis selline termin nagu rassiline demokraatia. Põhimõtteliselt see on siis selline väide, et Brasiilias ei ole rassismi sellepärast, et praktiliselt igal Brasiilia elanikus ongi juba sees need erinevad elemendid. Et võtta tänavat keskmine brasiilian, suure tõenäosusega temas ongi portugallaste verd, indiaanlaste verd, aafriklaste verd. Ja selline lihtne kogemus lihtsalt mitteteaduslikult ringi vaadates kinnitab seda, et tänavapildis Rio de Janeiros ei ole võimalik näha kahte täpselt sama värvi inimest ja üldse kellegi paigutavad üldiselt ongi igat sorti nii-öelda segud. See, et nüüd rassismi sellepärast ei ole, et ma justkui tunnen ära, minus on see element olemas, ma ei saa ju ka päris küsimustele mehele halvasti vaadata peale, kui ma tean, et minuski on seda. See loogika selles midagi on, mingit tõde, aga teistpidi, eks see muidugi soovmõtlemine natuke ka. Mingit määral rassismi muidugi on, ta on võib-olla mitte nii väga otseselt rassil ja välimuselt põhinev, aga selline sotsiaalses mõttes teda ikkagi on. Miskipärast on ikkagi nii, et jälle Eesti peale veel eriti hästi. Võime küll öelda, et me venelasi ei diskrimineeri, aga millegi pärast söögikohas ringi vaadates on koristajad pigem venelased ja peaaegu pigem eestlane. Samamoodi, ma ei tea, haiglas arstid pigem eestlased, võib-olla madalamate palkadega kohad pigem venelased. Sama analoog kehtib seal, et Sao Paulo ülikool, mis on Ladina-Ameerika parim ülikool, tudengkonna seas süsimusti eriti ei kohanud, koristajate seas õhtul küll. Et tegelikult sotsiaalses plaanis see asi ikkagi nii roosiline ei ole, aga rassiline demokraatia on siis nagu see ametlik poliitika, mis võtti 20. sajandi keskel lausa selliseks riigi lipukirjaks. Et seal olid vahepeal autoritaarsed valitsejad, eriti Getúlio Vargas. Tema siis nagu ütleski, et Brasiilia on siis tuleviku riik, millest kõik võisid eeskuju võtta, eriti ühendriigid, vaadata, kuidas elavad kõik rassid sõbralikult koos ja segunenud ja see ongi vastus sellele maailma põletavale probleemile, milleks on rassismi ükski vihkamine, et me saame kõik. Ta on nagu üks samm multikulturalismist nagu edasi, et mitte ainult see, et me elame kõik sõbralikult koos, vaid me elame juba nii segamini, et see ei tekita erinevat rassi. Selline kontseptsioon, mis on oluline. Ja edasi jõuame modernismi juurde ka kiirelt. Et kõigepealt 100 aastat varem siiski aastat 1822 Brasiilia iseseisvust poliitiliselt, aga nagu nii pikalt koloniseeritud riikidega tihti juhtub, sisuliselt on see raske seda piiri tõmmata, et majanduslikult ei olnud jätkuvalt eriti iseseisvalt, aga raske oli hakata äkki nagu nullist pihta, see Euroopaga selline sõltuvussuhe ikkagi jätkus hiljem USA-ga ja ka kultuurilised eeskulud tulid paljud Euroopast. Kõik need normid, kultuurinormid, tähtsamad voolud, mis on oluline näiteks kirjanduses kunstis, neid ikkagi tegelikult võib öelda, et suures plaanis tõesti kopeeriti Euroopa eeskujud väikese viivitusega. Nüüd 20. sajandi alguses jõuavad modernistlikud ideed samamoodi Euroopast Brasiiliasse. Seal läks asi nüüd huvitavaks. Selles mõttes, et selleks ajaks oli ikkagi oldud juba ligi 100 aastat iseseisev. Olid tekkinud sellised uued ringkonnad, noored kunstnikud, kirjanikud, kes said aru, et niimoodi edasi ei saa, meil on vaja ikkagi sellist oma identiteeti, värskemat ideid. Saadi ka aru, et see reaalsus ei kui võtame nagu Euroopa mingisugused eeskujud, näiteks romaanilikirjanduses oli see selgelt nii, et võeti Balzaci tegelaskujud ette ja siis toodeti sarnaseid romaane, prooviti kohandada siin oludele. Et saadi ikkagi aru, et nii ei saa, sest see on karjuvas vastuolus sellega, mis igapäev elus on, mis on piisavalt erinev Euroopast. Et ühesõnaga oli suur suund mingisugust uut originaalset kultuuri hakata nagu tekitama. See oli seotud siis ka sellega, et kohalik selline kirjandusakadeemia ja üldse kunstielu oli üsna ka maha jäänud ja selline vananenud ja kivinenud ja hästi selline hierarhiline süsteem oli. Et noored heased mehed tahtsid teha midagi uutmoodi. Nüüd tuli selline paradoksaalne olukord, et modernistlikud ideed, kes toetasid seda, teeme midagi ägedat, teistmoodi, purustame normid, astume isadele vastu, läheme tänavale, šokeerime, aga need eeskujud tulid ju jälle Euroopast.
Ja see oleks jälle nagu tähendanud nüüd talluda seda, uuesti seda sisse tallatud rada minna ja minna uuesti Euroopa normide järgi purustada neid eeskujust, mis samuti olid päris Euroopast. Et see oli natuke nagu selline suluseis. Siis selline nagu see kolmas punkt, siin on see metsik mees. Nagu te teate, Euroopas modernismis muutus päris oluliseks võtta eeskuju kas siis Aafrika kunstist või nende samade indiaanlaste, näiteks luules kasutati palju mingid indiaani mõjutusi ja ka aineseks võeti selline romantiline, natuke romantiseeritud elu kusagil džunglis. Ja need nii-öelda metsikud mehed, neid natukene romantiseeriti, idealiseeriti, kujutleti päris palju näiteks Euroopa kunstis. Nüüd, mida see tähendab Brasiilia nende noorte uue põlvkonna kunstiinimeste jaoks? Neid tekkis nagu väikene segadus, sest see, mis Eurooplaste jaoks on selline eksootiline, näiteks siis indiaanlased, Lõuna-Ameerikas on midagi hoopis muud, see tähendab juuri, tähistab juuri, ajalugu, identiteeti ühelt poolt. Nad on nii ajalooliste eelkäijatena sellised natukene romantiseeritud, samuti romantiseeritud, aga hoopis teistmoodi eurooplaste jaoks, mitte ükselt kauged ja eksootilised, vaid nagu konkreetsed meie esisad. Samal ajal on nad ka selline olemasolev vähemus, kes riigis on olemas, kes tegutseb seal kuskil, ütleme, me räägime modernismi sünnikohast ja kus ta oli aktuaalne, see on ikkagi metropolid. Paulo linn oli kiired 20. sajandi algul kasvas meeletu kiirusega, ütleme siin, et Euroopa kasvutempod on selle kõrval täiesti tühi-tähi. See kasvutempo oli selline, et nagu anekdootlik näide, Levi Strauss, kes tegutses päris palju, sama Paaros, Claude Strauss, ütles, et leppisin siin kokku mingi kohtumise nädal aega tagasi linnaservas, mine vaatama, kuidas see vihmamets ja linnaservast ka pihta hakkab, sõitsin nädal hiljem selle kohaliku teadlasega selle koos taksoga kohale, juba on uus linnas. Linna kasv käis nii kiirelt, et see urbaniseerumisprotsess ja kõiksugu kultuurilised protsessid, mis käivad sellisega koos, toimusid seal. Et kui nüüd see Sao Paulos elab noor 20. sajandi alguses, vaatas ja mõtles nende indiaanlaste poole, kes elastab kusagil Amazonas vihmametsas, kuskil 4-5 kilomeetrit teemal, siis mõned mõttes oli tema jaoks samuti kauge, eksootiline nagu eurooplaste jaoks. Samas ta oli ikkagi lapsepõlvest peale õpitud, et nad on meie esisad. Samas on ta reaalne rahvus nagu etniline vähemus, kellega seonduvad igasugused sotsiaalprobleemid ja ikkagi sel ajal oli ka häbi, et selline mahajäämus ja kõik see uue elu, uus hea ilm, mis nagu Euroopast oli eeskujuna seatud, et indiaanlased tähistasid mõnes mõttes just vastast poolust, aga siis järsku Eurooplased tõstsid nad just nagu pjedestaalile ja panin selliseks eeskujuks, et modernistliku kunsti läbi. Et see on midagi sellist, meil on neid midagi õppida ja see on selline romantiline eeskuju. Et ma arvan, et meil väga lihtlabaselt öeldes mõnes mõttes nagu jooksis juhe kokku, et mis nendest indiaanlastest nüüd arvata ja kuhu neid paigutada siis oma selles enda identiteedi otsingutes. Ja modernism ongi siis väga hea näide sellest, kuidas üks laiemalt öeldes kultuuripool võib olla siis teistsugustes oludes, nagu näiteks Brasiilia Euroopast väga erinev. Tegelikult on see natukene keerulisem ja mitmekihilisem, vähemalt nende teemade osas, rohkem tasandeid kui Euroopas ja sellest tulenevalt, et tekkida isegi rikkam kultuuripilt. Sellises olukorras siis sündiski Brasiilia modernistlike kirjanike sulest päris huvitavaid väljendusi ja originaalseid ideid, mis selle segadusega pihta hakata. Meil ei ole pikalt kahjuks võimalik rääkida teistest, markeerin ära teise huvitavama näite selle antropofaagia liikumise kõrval. Või tegelikult nagu osa sellest samast liikumisest, see romaan Kunstnike, siis Brasiilia esimodernisti Mario de Andrade'i teos. Mõlemad on de Andrade'i suurlased omavahel ei ole, kaks tähtsad modernistlikku autorit Brasiilias. Kunstnike oli siis ühe lausega kokku võtta selline autor ise nimetas seda rapsoodiaks, lühiromaan, kuupäevaga kirjutatud kangelasest, kes sündis siis Amazonases, aga kes liikuski rändas läbi terve Brasiilia ja jõudis lõpuks sinna Sao Paulosse, mis oli meeletu kiirusega kasvav metropol, tänaseks maailma suurselt 3. linn, eks.
ja ta otsis igal pool ennast. Ta proovis, selline hästi irooniline kangelaslugu, kus kangelane on tegelikult antikangelane. Alapealkiri romaanil oli tema Kunaima, kangelane ilma mingisuguse iseloomuta. Nõrk tüüp, kes üritas ennast leida igal poole, aga ei vihmametsadega selles suurlinnas, tal ei olnud nagu mingi tasu ja ta ei suutnud ennast nagu leida. Tal ei olnud muud väljapääsu lõpuks, ta teeb sellise kosmilise eksiili ja muutub just täheks. Ja põhimõtteliselt see autor ütles, ta oli kohutavalt lõbus, 6 päeva seda kirjutades, aga lõpuks ta nuttis, teeb pisarad rääkid silma, kui tõudis selle lahendusest, ta sai aru, et ta kirjutabki päris elust ja et nagu see Brasiilia identiteedi leidmine ongi nii kohutavalt raske, sest sellele Euroopa eeskujule justkui ei ole alternatiivi, aga päriselt ei taha ju nagu ka minna lihtsalt seda rada, nagu olla kehvem koopia. Ja miks mind näiteks üldse nii väga, miks mind võlus see teine variant, see antropofaagiline manifest, ongi võib-olla üks põhjus ongi see, et tavaliselt inimesed, kes nende kultuurimõjude teemadega on tegelenud ja neid pikemalt mõtestanud, pigem need asjad, need tulemused kipuvad olema päris nukrad ja pessimistlikud. Tihtipeale jõutakse suures plaanis ikkagi tõdemuseni, et ega siin mingit alternatiivi ei ole, et need keskuse mõjud on nii tugevad, et peame nendele lihtsalt alluma või siis teine variant tõesti ehitama nagu kõrge seina ümber ja püüdma nagu hästi niimoodi kapseldada ja rahvuslikult. Aga siis jah, osad tendentssi tuli välja 2 manifestiga, mis olid märksa optimistlikumad ja positiivsemad, mis sest, et võib öelda, et mõnevõrra utoopilised, aga mingi oma tõde seal on kindlasti sees ja see, et kogu 20. sajandi Brasiilia kultuuris on iga paarikümne aasta tagant tagasi pöördutud selle manifesti juurde ja võetud seal aluseks üha uutele sellistele kultuuriliikumistele, mis proovivad vastandada ennast mainstreamile ja uuesti mõtestada brasiilaseks olemist. Ja see annab tunnistust, et tal oli nagu potentsiaal sees. Siin on lihtsalt hetkeks see, kuidas originaalis ilmus. Modernismis, täpselt nii nagu Euroopas ja Brasiilias ilmus tohutult igasugu kirjandusrühmitust ja ajakirju, millest mõni kestis vaid paar numbrit, mõni paar aastat, siis need samad 2 tendentssit ja veel täputäis kaasamõtlejaid andsid välja antropofaagia ajakirja, mille esimeses numbris ilmuski siis manifest. Osad tendentssi oli siis selline Brasiilia kirjanduse terrible, iseõppija, elukunstnik, luuletaja, kes võttiski siis aluseks metslase kujud või põhimõtteliselt, kuidas brasiilast või siis vähemalt tema poolmüütilist eellast, indiaanlast, kuidas ta peab maailm näeb. Meil on kaks seda kõige levinumat kuju selleks ajaks olidki siis üsna vastandlikud selline õilismetslane ja selline metsikmetslane. Õilismetslane on selline tuntum, Rousseau on teda omistatud tegelikult vist oli juba natukene varem. Selline ettekujutus, et eurooplased, kes jõudsid siis sinna nii-öelda uude maailma, need ootsid ees puhtad looduslapsed, kellel ei olnud ei usku, ei mingit ühiskondlikku ülesehituski sellest, justkui väga metsikud, samas harmoonias, neil ei olnud mingisugust häbitunnet, nad ei varjanud teha. Ja selliseid asju on rõhutatud juba alates sellest esimesest dokumendist, mis Brasiilia aladest Euroopasse tuli, ehk esimese laeva kroonik. Pedro Vaz de Caminha siis kirjutas sellise kirja tagasi Portugali kuningale, kus ta kõiki neid asju rõhutas. See on siis nagu kõige levinum selline pilt, aga samal ajal paralleelselt kogu aeg jäi ikkagi ka see teine jõhkra metslase kuju Euroopa fantaasiasse. See oli tegelikult juba vanem pilt, see oli enne selle sama uue maailma avastamist, oli tegelikult juba kogu aeg ettekujutus olemas, et kusagil on sellised metsikud inimesed olemas, kuigi neid ei olnud veel kohatud. Ta lihtsalt võiks öelda Euroopa alateadus, teine, mis pidevalt kummitas. Ka nende puhul püüti siiski öelda, et nad on nagu kadunud pojad, just tegelikult ikkagi siis, kui ta nii-öelda uus maailma avastati, eks juba Columbus 1992, leidis mingisuguse uue maailma paari aasta pärast saadi aru, et see ei olegi Aasia, see on
mingi täitsa uus maa, täitsa uued inimesed, siis kiirelt ikkagi leiti mingeid allikaid justkui põhiliselt piibe, kus loeti siis välja, et nad on tegelikult kristlased. Nad on kadunud pojad, kellega ühendus või sellepärast nad on läinud nii jõhkraks metsikuks. Ja miks oli tähtsas rõhutada, ka nemad on kristlased, see tähendab, et nad tahavad tegelikult tagasi meie kiriku rüppe ja see andis nagu aluse selleks vallutamiseks vajavad päästmist. Ja see Oswald Andrade oma manifestis võtabki siis peamiselt just selle mõju appi või aluseks ja hakkab seda taaselustama. Ta ütleb siis, et see üks asi, mida omistati endale elukatele metsast, oli siis inimsöömine. Jälle uurisin ka seda päris pikalt huvi pärast, et kui palju alustas nendel jutud tegelikult üldse on. Mingil määral antropofaagiat maailmas on muidugi olnud ja seal Lõuna-Ameerika aladel ka, aga seda on 10 kordi, tundub tänasest, et 10 kordi on seda suurendatud ja omistatud paljudel võimudel, kus seda kunagi pole tegelikult tehtud. Keegi olla näinud ja keegi olla rääkinud, et kusagil kedagi lõkke peal söödi, et tegelikult seda tehti palju vähem. Aga iseenesest päris nii ei saa ka öelda, nagu üks väga oluline uurimus vahepeal väitis, et see on üleni eurooplaste fantaseeritud. Et rituaalset inimsöömist kui sellist pole tegelikult kusagil olnud. Tänaseks ilmselt tundub, et on tõestatud, et ikkagi on. Aga jah, et antropofaagia kui siis rituaalne inimese mingisuguse kehaosa söömine selle eesmärgil, et omandada tema jõud ja parimad omadused. Mitte kunagi pole seda tehtud nii, nagu see need vanaaegsed fantastiliselt maalid ja gravüürid seda kujutavad, et mingite kehaosade kaupa nüüd ristiti mingi käsi ja jalgu umbes nagu mingi veisi või sealiha kusagil. See on kõik fantaasia. Päris nii pole seda kunagi läbi viidud, aga rituaalsel maal küll. Ja nüüd Andrade siis põhiidee, mis selle manifestil on võtta see siis aluseks. Esimene eurooplastele hirmutavana mõjuv komme süüa rituaalselt vaenlase kõige paremate sõdalaste kõige olulisema kehaosa, süda või mis seal parajasti oli, ja teha seda siis nagu kultuuris metafoorselt. Et küsimus on see, et Euroopa kultuur tungib meile peale, nad on meist praegusel hetkel võimsamad, tugevamad, millega pärast on ajalugu ei näinud. Mida me teeme, tema ütleb, avame ennast sellele, sööme selle kõik ära, või praktiliselt kõik, mida meile pakuvad, aseme selle läbi oma organismi, kus on siis olemas nagunii meie see võimas eellane, indiaanlane, tema tarkus, elukogemus ja võtame selle, mis Euroopast tuleb nagu peale, lisame selle ja kokku tuleb üks suurepärane kompott. Üks osa, mis Euroopast kindlasti tahtis üle võtta, olid kõik tehnilised saavutused, mis 20 sajandi alguses modernismi ajal oli tehnika hästi oluline teema, kiirelt arenev. Kindlasti võtame kõik tehnika saavutused üle, seega varsti teevad masinad meie eest töö ära ja inimesed saavad pühenduda põhilisele, mis on põhiline luuletamine ja armastamine. Et see oli natuke, mis viis natuke tagasi sinna jälle selle romantilise ettekujutuse juurde, et kuidas indiaanlased seal Amazonas vaikselt elasid. Samuti just kui vähemalt ettekujutus on see, et meie mõistes küllaltki laisalt nagu lihtsalt olles loodusega harmoonias. Nagu me jõudnud oleme. Et jah, pärast selle võõrmõju seedimist ja omastamist siis oli mõte, et tuleks liita need kohalikud ürgsed juured ja iidse väe ja toota siis kokku ainulaadne eluterve ja hästi elujõuline kultuur. Ja sellepärast see manifestis on kohtad viited nendele tupi omalatele, tupi korrani, siis need võimud, kes nendel aladel peamiselt elasid. Ja siis see dekadentlik Oswald Andrade maalib tulevikku Brasiilia sellise matriarkaadina. Ja see seedimise metafoor teadmiste omandamiseks muidugi ei ole päris originaalne tal, et see on tegelikult iidna juba Adam ja Eva, eks ju, keelatud vilja söömine või mingi ühtlasega teadmiste omandamine või siis heegeliline arutlused seedimisest Nietzsche, seal kurja väitis ta, et hing sarnaneb kõige rohkem kõhule, neid viiteid on veel lõputult. Oswald siis ikkagi, siin on nüüd veel üks pilt, jah, sest kannibalismi kujutamisest räägime ka lühidalt, natuke hirmsaid pilte seal taustale. Need on siis kõik tegelikult ettekujutuste baasil tehtud, see on kuulus sees, mis siin algul ees oli ja mõlemad
Theodore Debris gravüürid, mis on siis tehtud ainult, ma ei tea, 3. järgu jutude põhjal, nagu tunnistajad, kes on käinud kusagil maades, kohanud indiaanlast, rääkisid kellelegi, kes rääkisid edasi ja siis nagu kirjelduste põhjal, mis pärast siis leitud, et olid hügiini fantastilised. Aga see pilt tegelikult ikkagi Euroopa kujutlustes oli sajandeid, et niimoodi neid indiaanlased ette kujutati ja tuleb tunnistada, et midagi sellest on säilinud täna, see on tegelikult meie alateaduslikes hirmudes. Aga Oswald rõhutab siis oma manifestis tegelikult kaudselt just seda, ta võtab küll selle hirmsa antropofaagia aluseks, uue identiteedi aluseks, ta ütleb, et olemegi need vägevad indiaanlased, tõesti tõuseme vähemalt seljaga sirgeks, ärme kardame seda Euroopa kultuuri, sööme ta lihtsalt ära, saame ta sellega paremat ja tugevamat, ta üsna selline võitluslik see toon ka seal manifestis. Aga samas ta viitab sellele ajale tagasi, kus veel ei olnud eurooplasi, selle nii-öelda kuldajale ka niimoodi utoopiliselt ja romantiseerivalt, et näiteks on seal lause, et enne seda, kui portugallased avastasid Brasiilia, oli Brasiilia avastanud õnne. Et sellised ka natukene omakorda seda müüti loomad, eks ju. Teadraatsi murdis oma eluajal palju erinevaid tabusid ja tõstis sellest ka programmiliseks eesmärgiks. Ta väidab, et tagasi tuli selle juurde, brasiilased olid enne avastanud õnne, kui tulid eurooplased. Ta viitab päris mitmeid viiteid Freudile seal manifestis ka. Ta ütleb põhimõtteliselt seda, et meil ei ole seda Freudi siia vaja, et Freud on eurooplaste teema. Ja näiteks ühes luuletus, mis on natukene teine asi kui see manifest, aga luuletus puhul väga meelditab väga palju väga tabavaid, väga lühikesi luuletusi, mis esitavad põhimõtteliselt alternatiivajalugu, võib öelda kokkuvõtvalt. Ka uue maailma avastamisest annab väga mõistakaid alternatiivseid versioone. Üks luuletus oli selline, kus ta põhimõtteliselt ütleski nii, et portugallased jõudsid kohale siia, nägid siis neid paljaid indiaanlasi ja riietasid nad. See on mõnel neid tõde, eks ju, katolikud portugallased tulid ja suursed peale kambed. Et see päev oli vist vihmane, õudselt kahju, kujutage ette, kui oleks päiksepaistel päev tulnud, et siis oleks võinud kõik hoopis teistmoodi minna. Viidates siis sellele just, kui oleks olnud ka versioon, et eurooplased oleks omaks võtnud hoopis selle kultuuri, mis selle ees ootas. Ja siis oleks võib-olla kõik teistmoodi läinud. Et põhimõtteliselt siis ihkab taga see teadraasi kirjeldatud maailm. Oleks siis just kui see Freudi tootemi ja tabus kirjeldatud isatapueelne aeg, kus hierarhiad olid kivistamata ja sotsiaalsed kokkulepped toimisid natuke teistele alustel kui selles justkui üle tsiviliseeritud maailmas, kus me kõik enamaks elame. See söömismetafoor muidugi, eks ju, on selline karm, aga tegelikult, kui lähemalt uurida seda manifesti, siis tuleb välja, et ta on täiesti mittevägivaldne. Tundub kohutavalt arusaamatu alguses või veidi, et saab olla inimesele mittevägivaldne. Aga põhimõtteliselt see, kes alla näidatakse, see ei märkagi seda, selles kultuurimetafoori mõttes, kui nüüd järelemaneda, et Euroopa mõjud, ta kavatseb ära süüa. Ega ta ei kutsu üles ära sööma nagu seda eurooplast ennast, vaid pigem ikkagi seda mõju, mis Euroopa on kogu maailmas nagu nii kehtestanud. Ja kui ära süüa need kultuuriproduktid või suunad, siis on tegelikult ei kahjusta seda originaali ehk seda Euroopa kultuuri ju üldse. Ja ta ei kavatse üldse peale suguda eurooplastele, et nemad peaksid samamoodi tegema ennast on üksteist ära sööma, vaid ta just kujutleb siis sellist Brasiiliale sobilikku mudelit. Loomulikult seal on hästi palju kultuurivihjeid ja viiteid ja hästi palju irooniat ja ka karmi kriitikat ikkagi Euroopa suunal. Et see igasuguse valiku ja kriitikat ja kõige alla neelamine ei tähenda tegelikult kõigiga nõustumist, kui ka esimesed võib-olla nii tunduda, et pigem on see nagu radikaalne uus suhestumine ja uudse lähenemisviisi välja pakkumine, mida siis sellises kultuuride kohtumise olukorras võiks teha. Et see metslaste nõrkus, barbaarsus, nii nagu Euroopas on läbi aja nii kujutatud, et see manifest teebki seda, et ta võtab selle nõrkuse ja keerab selle uueks tugevaks ja arvab, et hästi lühidalt siis kõige kuulsamad näited, mis on loonud seda
eurooplaste pilku inimsööjast, Montaigne'i inimsööjatest essee, samas vikerkaares, mis siin käis, on tegelikult selle eesti keele tõlge ka, ühtne komplekt moodustus seal. See on muidugi juba tegelikult natukene selline pehmem näide, et Montaigne oli just mõned ütlevad esimene kultuurirelativist. Tema just viitas sellele, et kuulge, et me siin peame neid nii ilusateks ja metsikuteks, aga vaadake tegelikult ringi, et mis Prantsusmaal meie ajal siin toimub, 16. sajand, oli tegelikult sarnaseid kaasusi. Võib-olla meil on mõnes mõttes isegi hullumad neist seal. Aasta pani need kirjeled, igasugused on või gravüürid, ka 16. sajandi lõpus, et need samad pildid, mis on nagu olnud meil taustaks, et need on tegelikult hästi selle teema kõige levinumad kujutlused, mis on jäänud tegelikult sajanditeks. Ja muidugi on hästi palju seda teemat kujutatud. Aga uuem antropoloogia tegelikult vihjab sellele, et ega see inimsöömine isegi selles algses mõttes, mitte metafoorsena, nii nagu ta päriselt toimis, ei olnud nii hull, nagu meil esimene see ühendus peas on. Näiteks üks anekdootlik näide, et tuntumalt antropoloogilt Malinovskilt, siin ka, kes hoopis muidugi tegutses Melaneesias. Ongi need Polüneesia, Melaneesia, need kandid seal on see on teine koht, kus antropofaagist on kõige rohkem raporteeritud. Et tal oli üks vestlus oma informandiga, millest on hiljem rääkinud niimoodi. Mäletan oma vestlus ühe vana inimsööjaga, kes oli kuulnud suurest sõjast, mis Euroopas möödas. Ajale mõeldes see liigitses esimene maailmasõda. Teda huvitas kõige rohkem, kuidas küll eurooplased suudavad süüa nii pööraselt koppeid inimliha, nagu see kõrge inimohvrite arv paistis kaasatama. Kui ma ütlesin talle, et eurooplased ei söö suuda käest, vaatas ta mulle veel suurema õudusega otsa ja küsis, millised barbarid seal Euroopas siis elavad, kui nad tapavad lausa üldse igasuguse eesmärgita. Et selline jälle väike suke suhestamine. Teine sarnane suke väike peegli pööramine, seda ma olen isegi omal nahal kogenud, et tänaseni arvatakse päris mitmes kohas maakeral, mina olen need näinud Aafrika riigis, Tansaanias, linnadest kaugemal väikestes külades võib juhtuda nii, et kui valge inimene ilmub külla, siis emad haaravad oma lapsed ja jooksevad ja siis vaikselt küsida siit-sealt, meestega on kergem saada jutule, siis võõrkutse tulevad rääkima, milles asi, et miks nad nagu kardavad meid, siis nagu öeldakse, peate neile andeks andma, et on harimatud inimesed, et siin liigub palju seda uskumust, et valged inimesed söövad lapsi. Et see kõik viitab sellele, et see arvamus, et see inimsöömine on kusagil maailmas olemas, aga seda ei tee meie, vaid nemad kuskil seal piiri taga, et see on hästi universaalne tegelikult uskumus. Et see on üks asi. Teiseks, antropoloogid on rääkinud palju sellest, et need kogukonnad, kus päris inimsöömine siis on siiski nagu tõestust leidnud, seal on tihti olnud üldse mitte nii suur selline vaenulikkusakt, vaid see on olnud näiteks mingi traditsioonihoidja. Näiteks on nii, et on kahe poole vahel võitlus ära olnud ja vangi võetud suguvaru pealik tuleb siis sinna platsi keskele ja hakkab selline ritualiseeritud dialoog toimida. Nii, et kas teate, mina olen siis see ja see sellest võimust, ma olen ära söönud palju teie isad ja vanaisad ja nii hakkab see pall käima, see on teatri vormis ja et see ongi nagu mingi komme, mis hoiab alal, mis hoiab sajandite pikkust sellist jätkuvust ja see ongi see, mis ühendab neid erinevaid hõime seal ja hoiab alal sellist ühiskondlikku struktuuri tegelikult. Ja see muidugi ei tähenda, et see 20. sajandi alguses modernismis nad prooviksid kuidagi õigustada seda kommet või tahaksid seda tuua nagu tänapäeva, aga siiski ma arvan, et osalt Andraatsi, kes oli küll selline noor luuletaja, kes võib-olla antropoloogiast kuigi palju ei jaganud, aga üsna natukene intuitiivselt ta valis ikkagi selle näite, mis on päris hea näide sellest, kuidas selle totaalse inimsöömise näite, kui ühest kõige pikemast sellist valesti mõistmise ajaloost. Et see on ikkagi sajandeid püsinud
eurooplase peast kui üks kõige suuremaid tabusteks, mis meil on intsest, inimsöömine. Väga palju hullemaks ju minna ei saa, eks ju. Aga lähemalt nüüd tasub tava uurides võib välja tulla, et nagu Malinovski näide siin oli ka, et märksa barbaarsem päris paljudes kohtades maailmas on surnukeha maa sisse matmine. See ettekujutus nende jaoks võib olla midagi tõesti metsikut ja ebaviisakat näiteks kaduna vastu. Sest on ju ka neid sugualuseid, kus inimsöömine ei käi ainult vaenlastega, vaid on ka seda, et rituaalselt mingi osake oma sugulastest. Tarbitakse just selle mõttega, et see inimene jääks, tema jõud ja tema mälestus temast jääks nagu meisse edasi. No nii, antropoloogiaks kõik tahaks ringiga nüüd siin lõpus tulla Eesti juurde tagasi. Lihtsalt siukse üllatava näide võib-olla siin lõpust, et mis Gustav Suitsu üleskutse siis ka pole muud kui mõnes mõttes üleskutse kultuuri antropofaagiale, kui nüüd mõelda selle manifesti taustalde panna, siis võib mõelda, et jah, Eestis on tegelikult samuti Eesti modernismis on olnud sarnast mõtlemist, et ei tasu karta seda välismõju, võtame ta, avame aknad ja uksed, laseme ta sisse, aga see ei tähenda, et peaksime nüüd hakkama kopeerima või kaotama seda, mis meil endas on originaalselt. Hästi palju lihtsustatuna see manifest võikski taanduda millestki sarnaseks, selleks olla brasiilased, aga laske sisse siis ka Euroopa parimat osa. Et võib-olla tasub mõtteharjutusena korra mõelda, et äkki meie endas originaalsuse kontseptsioon, selle nagu jätkuv selline piedestaalile seadmine on hoopis vildakas. Võib-olla tasuks kaaluda selleks teistsugust iseteadlikku viisi kultuuriajaloo mõtestamiseks sellise praeguse võib-olla mõnes mõttes lepliku allahiiklikkuse asemel, et kui me ütleme, et jah, olemegi võtnud Euroopast või hiljem üle. Et võib-olla võiks ka Eestis kirjutada sellise kirjandusloo hoopis või kunstiloo, mida ma tunnen vähem, kus sellistest 19. sajandi lõpu piinlikest mugandustest saaks hoopis see uhkusega omandamine, läbi seedidele enda omaks tegemine, millest see Andraci manifest räägib. Et see aus ja nutikas mugandamine, mida siiamaani natuke häbenet, et võib-olla selles on hoopis üks tee. Et see ei ole võib-olla selline perifeeria, barbaarsus ja aeglus ja vaesus ja väheldane rafineeritus, vaid see võiks olla selline uhke originaalne mugandamine, kui me teame, et ilma mugandamist tegelikult maailmas miski ei toimu. Väga lühidalt on kõik, ma mõtlen, et jätaks vähemalt selle pooltunni arutamiseks, mis saab veel rääkida, kui midagi tundub intrigeerivat. Just see on sinu kontseptsioon, kuivõrd sa oled ka sellist nagu vastupidist diskussiooni, on sinu kontseptsioon äratanud ka vastupidist diskussiooni kunagi vahel? Mis mõttes vastupidist? Selles mõttes, et musikal on sulle öeldud, et ei, see originaalne on just üldse, mida me sulgeme uksed ja me laseme midagi ligi ja... Minul konkreetselt ei ole tulnud ette praegu selliseid arutelusid veel või kui palju ma nüüd seda jõudnud esitleda ka, aga pigem on tulnud just seda, et Tallinna Ülikooli professorid ütlesid, et võtame nüüd Tammsaare ette ja loeme selle läbi antropofaagia prisma, et õudselt kiht ja huvitavused võiks välja tulla. Äkki võiks hoopis sellised asja teha. Aga ma arvan, et üldiselt ikkagi, kui vaadata mida üldiselt kirjutatakse, ma ei tea, mingi rahvuskirjanduse analüüs jätkuvalt ikkagi võetakse nagu vaikimisi eelduseks alati, et kõrgeim väärtus on see puhas originaalsus, mis minu arvates on illusoorne tegelikult tänaseks. Sa ei usu seda, et midagi, ma panen sellise näite, näiteks mustrid, et on mingisugused kindlad sümbolid ja need on, oletame, et mingisugused kihnamustrid, siis on kusagil Aafrikas mingid mustrid, siis on veel kusagil maailmas mingid mustrid. Fakt on see, et tõenäoliselt need inimesed ei ole omavahel kokku puutunud, et see ei ole see, ja samas nad kasutavad mingit kindlat mustrit või mingit kindlat elementi ühe sama asja väljendamiseks. Et ma arvan, et ma millegipärast
kuidas see nagu, see ikkagi tuleb õhust kuidagi teistmoodi, et ta ei tule nagu kultuuride kokkupuutest. Jaa, kindlasti sellised asju. Nad ei ole omavahel kokkupuutnud, ma olen teinud sellise üllatava nagu avastuse, et niimoodi on, et tähistatakse samade sümbolitega. See on äkki nii vana kihkud, me lihtsalt tea selle vanustena. Ma ei kujuta ette, kus just see, et tõesti sa võtad terve maailma ja mingisugused teemad nagu kattuvad, aga samas mida tegelikult mina mõtlesin öelda on see, et ma ise olen kasutanud mustrit. See on muidugi kõik need asjad liiguvad ümber ringi ja see on tähendanud minu jaoks mingisuguse loonud nagu sümboli omast arust, aga siis nagu tagantjärele avastanud, et see nagu et see sama sümbol on kasutuses nagu erinevates kohtades ja tulnud ka nagu kuidagi selles suhtes, et see alge võib ikkagi olla ka nagu tuules ja päikeses, et see ei pea olema nagu omavahel kokkupuutes. Võib kindlasti mina usun sellesse küll, ma tean, et see mingid ajaloolase vahel, kultuuriajaloolase, see mõjub uudselt ahvatlevalt, et leitakse midagi sarnast ja siis eeldatakse, et kindlasti peab olema nii, et see üks on teiselt võtnud, siis minnakse tagasi ja võetakse selle põhjal neid uus teooriaid ehitama, et ilmselt sealt tuhandet tagasi oli mingi liikuvad ilmselt siit sinna. Ma usun tegelikult pigem seda, et ei võib tulla õhust ja tuulest. See 20. sajandi alguses need diskussioonid olid pigem selle kohta, nende asjade kohta, mis juba olid selged, konkreetne suhtlus oli olemas, kultuurisuhtlus ja seal oli juba nüüd ülevõttu sama osalt Raatsi käis ise nagu Euroopas paar korda ja seal oli see nagu ilmsem, aga mina usun küll, et on vahel sünninud samad asjad. Et inimestes on midagi sellist universaalset. Kui teine variant ikkagi tuleb, mul on just meeles üks niisugune kogemus vist Pariisis ühes plaadikojas, ma kuulasin Tiibeti muusikat, see oli mingisugune siis ilmselt ikkagi 1000 aastat vana traditsioon ja väga meenutas sellist nagu Eesti rahvalaulu, mingisugused sellised intonatsioone, sellist mõtlemist ja kui mõelda seda, et kus see nagu ajalooliselt võib olla, seal kuskil 5-6 aasta tagant võib see absoluutselt olla tulnud meile ühest küljest ja nendele seal. Et see aeg tegelikult, see 5-6 aastat näiteks ei olegi mingi probleem, kui Aafrikaga on ilmselt meie kontakt on ikkagi nüüd olnud. Ma ei teagi, millal praktiliselt meie kontakt Aafrikaga täpsemalt. Aga samas see sama muusika tuleb rütmist või tuulest ja rütm on inimesel sees, et see ei ole inimese aju kärbeb. Aju on enamasti ühesuguse ülesehitlusega ja see on see kõvakettas, mis sul on kaasa antud. Ja need kõvakettad on enamasti kõigil ühe sama musta. Seda need kaugelt vaadates on see on see, mida üldse aju suudab genereerida. Ta suudab ikkagi genereerida põhimõtteliselt sama asja. No arhetüüpsed asjad on olemas, jah. Kui sa mustri allkoodades lahti lammutad, see on tegelikult enamasti geomeetriliste kujunditega. Neid ei ole eriti palju. Sa võid kombineerida küll lõputult, aga üldjuhul jah. Sama normatiiviga muinasjuturühmidest räägitakse, eks ju ka, et on päris loetud arv tüüpe ja enamust lugusid on maailmas ikkagi variatsioonid nendest teemadel, eks ju. Aga sellegi poolest see üldine kultuurilugu on meil üles ehitatud nii, inimene ihkab seda sellist loogilise järjestusega lugu tegelikult, nii nagu väikses plaanis, ühes muinasjutus, aga ka üldistatult. Ja siis meil on ikkagi praegu meie levinuim muinasjutus, mida praegu usume, on ikkagi see, et pigem siis seal keskustes on loodud need asjad, need ise tulevad kõik nagu selle järgi, aga lähema vaatlemisel tuleb välja, et alati see pruugi ei ole. No jah, keskustes on asjad lihtsalt tahvil väga selgelt väljas, kõik saavad neid lugeda, kõik mis väljas keskust toimub, see ei ole nii nähtav, aga ma ei tea, selles mõttes, et kui mõelda, et näiteks teaduses või on tavaline, et paralleeli, sellised juhtumid on tavaliselt paralleelselt avastatakse eri maailma paigus, tullakse samadele järeldustele. See tähendab ka seda, et see kultuur on mingile arengutasandile jõudnud, et see inimene saab neid järeldusi teha. Aga kuna meil on olnud
ütleme, see kultuur sellel arenenud tasemel, kus me oleme alles tõesti avastanud geomeetrilisi mustreid, kus me oleme avastanud muusikatele, et see on samamoodi olnud paralleelselt tõenäoliselt võinud sarnaselt juhtuda. Isegi siis, kui seal vesi oli vahel, et ei olnud kokku kuulet otsas. Ikka sinu sammus on võimus. Ja no kindlasti. See algel on seal olemas, mida lasid igal pool võtta ringiks. Aga kuhu see Brasiilia nagu see inimsöömise, kultuurilise inimsöömise kontseptsioon nagu tänapäevaks on jõudnud, kui sa ütlesid, et iga paarikümne aastaga ilmselt ma saan aru, et iga uus põlvkond tegelikult tõlgendanud nagu seda uuesti siis. Alguses pärast seda 28 seilmuseks ja siis oli nagu selline segane aeg hästi palju, kes vaidlused, kuhu peaks üldse minema ja see Brasiilia identiteedi otsimine, eks ju. Siis ta oli nagu üks selline hääl, teda kuuldi, aga ta ei olnud peale 30-ndatel läks seal poliitiliselt ajalooliselt hästi segaseks, siis see asi kõik vaibus maha. Ja tegelikult paarkümmend aastat see unustab täiesti see tekst ja see mõte ja selle autor suri tegelikult vaesuse üksikuses 50-ndatel. Ja kuskil pärast seda 50-ndate lõpus hakkasid järsku tulema uued teatrist, oli üks selline vool ja siis hiljem popmuusikas tulid sellised liikumised, kes äkki hakkasid vaatama, et oi, see manifest on ikkagi väga kihvt ja tänasest päevas räägiks uuesti kaasa, natukene nagu teiste rõhuasetustega. Siis hakkas tulema juba see masstootmise värk ja see, et enam ei tulnud Euroopast nii palju kui USA-st ja kõik need asjad, mis olid tänaseni kõik aktuaalsed on. Et siis hakati nagu sellega suhestama läbi selle sama mudeli. Ja ütleme, tropikalism, tropikaalia, see oli 60-ndate lõppu liikumine popmuusikas just eriti Caetano Veloso, tänaseni elus ja tänaseni tegutsevad hästi tihtid muusikud. Nemad ütlesid, et meie vaimne isa ongi see Osvaldo Traatsi ja näiteks nende laulusõnad, võib-olla kui nimed praegu tuttav ette, neid lugusid teater raudselt, sellised üle maailma pidevalt siin meie kohvikutes hikseldatakse läbi neid mingisugused kavereid nendest hittidest. Need on tegelikult uskumatult sügavad filosoofilised tekstid sarnastel teemadel, just kultuurifilosoofia tekstid Brasiilia on sellepärast ka eriline maamäärast, et ma ei tea ühte teist maad, kus popmuusika oleks nii just selline filosoofiale lähedane, hästi palju on neid autoreid ja mitte nii väga ainult seda, et võtame nüüd mingit, Eestis on juba seda, et võetakse luuletajate tekste, aga seal on tihti just samad esitajad ise on ka mõtisklevad palju need asjad üle. See oli 60-ndate lõpus, seda kasutati ka militaarvalitsuse vastastes protestides natuke neid ideid. Seal oli igasugune koomilisi käike selles kultuuriloos, näiteks ühel hetkel oli marss elektrikitarri vastu. Elektrikitarr keeti selliseks jänkide kultuuri parimaks esindajaks ja siis natuke siis militaarvalitsuse, kes oli tahtis just seda sulgumist, kultuurilist sulgumist propageeris nagu rahvuslik, peaks kõik olema meie enda oma ja ka Brasiilia palmipuud ja see Berimbau, see rahvuslik piil seal põhira ja kookospähkli sellest tehtud ja nii, et mingi elektrikitarr ei sobi meile. Et isegi hiljutine kultuuriminister Silberto Gil oma nooruses oli elektrikitarri vastasel marsilist piilik tõsiasi tema noorusest. Et selle vastu tuli siis jälle see liikumine, see on okei, me võime võtta isegi rocki üle USA-st, aga me teeme seda, laseme see läbi selle oma selle indiaani mõjutustega nagu keha nii-öelda või vaimu ja see, mis välja tuleb, on midagi ainuomast, mis jälle tänaseks on tõestunud, et see kõigi teega minnes Brasiilia muusika on löönud ukse lahti üle maakera ja on täpselt just see, et seal on tohutult mõjusid väljast sisse võetud, samas on aluseks see samba ja erinevad muud, näiteks Bossa Nova, eks ju, väga kuulus vool, Brasiiliast tulnud, see on täpselt see, et võeti samba ja avati uks või söödi ära, siis kui antropofaagilist terminit kasutame, söödi ära siis seda osa džässi, mis hakkas peale tulema selle ajal. Tegelikult nii sai kokku tuli mingi täiesti ainuvaamne asi teha. Aga see kõik on ikka veel 60-ndad. Tänapäeval kummaline lugu on, et kui ma seda hakkasin uurima seda autorit, üsna juhuslikult, siis ta oli selline Brasiilias, ta on nagu kooliprogrammis sees. Vaeseks pead ka seda manifesti lugemas kusagil kirjandustunnis, minnaks hästi kergelt üle, väga eriti nagu täielikult kummaliseks asjaks. Millest vist väga aru ei saada, mis siis tähendab, aga ta ei olnud selline armastatud autor eriti. Ja nüüd, kui ma nüüd paar aastat seda tööd kirjutanud natuke hiljaks, tuli siuke uus laine, täiesti uus avastamine, kõige tähtsam
kirjandusfestival Brasiilias pühendati eelmine aasta sellele autorile, tehti mingi erinäituses muuseumis, 3-4 sükast suurt asja tulid, et on nüüd uuesti nagu räägitakse, et globaliseerumisega mõtestatakse, et Euroopas avastatakse üha rohkem, et Euroopas on ju see migratsiooniteemad on kõik hästi ülal, mida me ikkagi teeme, kui migrante on nii palju ja kultuur on ohus ja nii edasi. Et selles valguses nad on nagu uuesti tulemas. Mina nagu mõtlesin samadest asjadest, kui selle teema vaidlusel, kui mulle tundub ta järsku siin ja praegu Euroopas palju rohkem väärt tutvustamistest, annab originaalseid vastuseid. Nendel küsimustele, mis ma ei tea, Euroopa ajakirjandus kas igapäevaselt on, aga kuidagi siis nüüd jõudis ta seal ka uuesti mingi uue võimega. Ja siis on mingisugused digitofaagid tekkinud näiteks, mingid uued kultuurid, kes digitaalkultuuris mõtestavad nüüd sarnaseid teemasid ja ütlevad samuti, et viitavad tagasi nagu sellele. Ma sooltan seda asja. Ma ei ole sinu tööd kui lugenud, see on aga, mis tegelikult see sinu meetod nagu õieti on? Mida sa nagu uurid, praegu sa vahendad nagu Eesti kultuuri tegelikult seda inimsuhete kultuuri, mis on nagu tööfookus tegelikult? Eesti kultuur kasutusel teise kõrval, kui nagu uskuda seda, et Eesti doktorandid peaksid alati tegelema mingilgi määral Eesti kultuuriga, siis pean tunnistama, et mul otseselt ei tee. Mõtlesin, et tutvustaks selle mudeli ära ja võib-olla siis sealt baasid saab midagi võrdlevat või nii teha hiljem. Aga alustuseks on tegelikult ikkagi selline võrdlev, võiks öelda, et selle idee kultuuriajalugu on esiteks. Oli see esimene plaan. Brasiilia poolne juhendaja kummalisel kombel ütles, et seda ei ole tehtud Brasiilias ka. Et mulle tundus nagu, et võiks teha midagi sellist, mis võib-olla on siis inglise keeles kirjutada ka tööd. Peamiselt see oli mõeldud selleks, kirjeldama meetodina, ära kirjutada selle idee minek läbi 20. sajandi, aga töö käigus need tihti asjad muutuvad. Tegelikult see teoreetiline pool läks nii põnevaks, et ma täna siin proovisin seda hästi lihtsustatud versiooni esitada, eeldasin ka keskkooli publikuteni, aga tegelikult suurema osa töö mahust läks siis selle arutelu peale, et kas ta nüüd on kultuurimudel või ei ole, mida tähendab, kas ta nüüd esitles Brasiiliale ühe mudeli, mille järgi ennast mõtestada ja see on midagi Brasiiliast jaoks, mis aitab elada ja võita nii-öelda või mis ta siis nagu õieti on? Ma olen seda manifesti lugenud, aga kas sa nüüd lühidalt kokku, mis ta siis ütleb, et ärge imiteerige, järeldage või et töödelge seda või siis olge reaktsioonilised nagu sellele? Palju erinevaid asju ja see tekst ise mängib ka hästi mitme tasandil, keeruline öelda, aga põhimõtteliselt ta ütleb pigem ärge kartke seda imiteerimise või vähemalt välismõju sisselaskmist on ja ärge jääge selle juurde, et peame olema ainult originaalis kinni ja laseme sisse, aga sööme selle ära, teeme selle enda omaks ja see ei olegi nagu koopia, et see ongi midagi originaalselt. Lisaks ta teeb igasugune kihte vihjeid, ta väidab ka seda näiteks kohati, ta esitab seda alternatiivajalugu natuke ka, ta ütleb kohati ka seda, et me juba kohati Euroopa on juba nagu meid kopeerinud. Ta ütleb, et neil seal oleks närvust inimõiguste deklaratsiooni, kui oleks olnud meid. Ja siis tegelikult võib minna mingid allikaid pidi, saab aru, mida ta liitub. Ta ütleb, et meil oli, meil ta peab silmas siis indiaanlase enne eurooplastega kohtumist ehk 500 aastat tagasi. Meil juba oli kommunism näiteks. Ja jälle võib jõuda viideteni, kus on kirjeldatud indiaani neid kommuune tõesti elamas mingis sellises ühiskondlik korraldus oli neil tegelikult täiesti olemas, eks ju. Mõned uurijad on seda nimetanud kõige lähedasem on see, sest meie kontseptsioonidest on kommunismi ja ütleb hästi palju asjad, et meil juba oli see too. Et proovib peaks asja ajada natukene lugeja just selles osas, et äkki see meile tuntud narratiiv progressist, mis on valgus Euroopast, et äkki see ongi juba natukene pildakas. Ja kokkuvõttes, kus ma oma töös tegelikult siis ka välja juba eelmine küsimusega koos, juurde siis on välja sellene, et ma nimetasin seda perspektiivismiks, et praegu on Brasiilias üks väga huvitav oluline antropoloog, kes tegelikult on muutumas oluliseks igal pool mujal ka, Cambridge'is ta praegu õpetab. Ja tema peamine teooria on perspektiivism, amerindiaani perspektiivism, mis hästi lühidalt kokkuvõttes tähendab jälle seda, proovib rõhuda sellele, et igal rahvagrupil, mis elab tänaseni natukene ikka küll eraldatult erinevalt, võib olla täiesti erinev perspektiiv maailmale ja see võib olla kohati, see võib olla ka täitsa
ikka väga meie omalast erinev. Näiteks selline tema kirjeldab on selline, kus aluseks ei ole mitte see, et me kõik oleme loomad, nii nagu meie oleme ikka arvama ja uskuma, et homo sapiens on ikkagi tegelikult, eks me kõik oleme nagu loomad, et inimene on arenenud, nii edasi. On indiaani gruppe, kus kõik on hoopis inimesed. Algselt on kõik inimesed, aga siis mõned neist on nagu, läheb keeruliseks, aga põhimõtteliselt see antropoloog nüüd ütleb, et sama manifest, Asmata Andraatsi manifest kutsus üles sellele samale asjale jälle intuitiivselt nõudma õigust oma perspektiivile. Et kui meile tundub, et äkki Brasiilias oli mingid asjad hoopis varem ja need Euroopa ajalooraamatid valetavad, et siis meil on õigus seda öelda. Me ei surusta peale teistele, Euroopas võivad ikka omast ajalooraamatid edasi õppida ja uskuda, aga brasiiliaste seisukohast vaadates on asjad hoopis teistmoodi. Ja see enesekirjeldus, mis on, selle võiksime anda meie ise. Et kui on mingisugune entsüklopeedia, siis võiks olla nii, et kõik need artiklid on koostanud need inimesed hoopis ise, mitte nii, et kusagil on üks kolleegium, kes otsustab kogu maailma üle, et kuidas on meile tundnud. See kõlab hästi naiivselt, aga see on see iga tegelikult mingis mõttes nagu. Ja see ei ole päris sama, mis kultuurirelativism, natuke näidud, et see relativism ongi sama, aga tegelikult on see mingi eksisteerinud. Võigus oma vaatamata. Võigus kaarda selles, ma ei tea, de facto perspektiivis. Just, sest kas need samad sõnad, mida me kasutame, ei mõtlemata, et mingi uus maailm, eks räägitakse uue maailma avastamine, kus siis võtta nüüd see Brasiilia vaatanud, indiaanlastel, mis on nende jaoks oli see ju vana normaalne maailm ja tulid väljast mingid veidrad tegelased, eks kusagilt Euroopast, et miks üle maailma on see termin uus maailm, miks see on uus ja meie on vana. Või lääs, kui öeldakse tänapäeva üristatakse lääs, siis mõeldakse tavaliselt ka Euroopat ja USA-t, eks ju, Ladina-Ameerikas on palju rohkem lääs. Või seda on nii palju, mis mõtlema, et on ainult sõnadega, tegelikult määrab hästi palju seda mõtted ka. Kaasa arvatud selle, et nende enda kultuuri perspektiivi ulatub palju kaugemale tagasi kui, ma ei tea, eurooplaste. Ühesõnaga saame aru, et selle manifesti nagu loomise üheks põhjuseks oli ka anda nagu mingisugune vahend nagu teatud vastupanuks. Just, kultuuri vastupanuks. Tegelikult see põhjustaja oli tegelikult soov vastu panna nendele mõjudele, ühesõnaga leida tegelikult see kõige adekvaatsem relv vaenlase vastu. Mõnes mõttes küll, ta esitleb seda mänglevat niimoodi, hästi niimoodi, ütlebki, me vajame Kariibi revolutsiooni ja ta ütleb täpselt üleskutseid. Aga selgelt on see muidugi ka vihjel, et ta ei ole selline, ta ei kutsu tegelikult relvadele, et see on natuke selline mänguline ja eneseirooniline ka. Aga ta on, ja miks ta valis selle, jälle see nii verise selle keskse metafoorina inimsöömine, see on osad samal põhjusel. Et võtame, kui nad omistavad meile midagi sellist, et mõnele meie või meie eegerid on nii vetsikud ja nii. Olgu, teeme nagu ninade kutsu ja keerame selle siis nagu enda kasuks. Me oleme nii tugevad ja võimsad ja kartki siis meid. See on nagu see paralleel ikkagi selles mõttes, et see inimsöömine, et inimesed nagu kõik aastat ei söödud sellepärast, et kõhtühi oli, et sa ikkagi sööd teise lehe peale ikka ära, et siis sa omistad ühtlasi ka rituaalselt tema jõu ja osavuse ja kõik, et selles mõttes, et see Euroopa kultuuri söömine on ka nagu selle mõttega, et võtta see jõud ja osavus ja viia seda siis nagu panna kokku enda jõu ja osavusega ja viia seda veel nagu samm edasi kõrgemale, mida iganes. Just täpselt. Sellepärast ka see paralleelis inimesega. Väga hea. Rohkem küsimus. Jah,